cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th in ban ruac ban jɛ liŋ. A ŋot kɛn kɔn rɛy ruac ban wä thi̱n, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ bi subscribe kiɛ bi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn, ko bi lɛr tin kɔn ba nöŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛn ti naath bien kɛ cua liŋ a gɔaa. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat nɛnɛ ca nɛy da̱ŋ bäkɛl näk kɛ ram kɛl mi ca bɛr kä Duk Padiet, jɛn lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac jɛn ca lat ni ɣöö tëëkɛ nɛy ti cop kɛ bäkɛl ti ca näk kɛ ram kɛl mi ca moc kɛ buɔ̱t kɛ cäŋ kä 7 kä pay 8 ruɔ̱n 2023. Rɛy wec ɛn cɔal kɛ i̱ Wuror, kɛn naath jäl kɛ dee duɔ̱p. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua kɛ cu pärikä ɛ ji̱ mecni kä cua nɛy bäkɛl cua yu näk kä, kä cua ram kɛl cua jɛ cu moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t. Ɛn buɔ̱tdan ti thi̱n ɛ buɔ̱n mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ latdan ca lat kä jɛ. Kɛn naath ca lat ɛ cikɛ nyuur geekä duɔ̱p kam Pagak kɛnɛ Duk Padiet ɛmɔ. Gua̱a̱thdan in tekɛ nyuur kä thi̱n cikɛ naath nyuurikä min ci naath cu ben lo̱o̱ jäl naath kɛ duɔ̱ɔ̱p, cu kɛn naath cu kɛn kɛ cu dua̱ny mac, kä cu kɛn nɛy bäkɛl cu kɛn cu näk. Ca lat ɣöö kɛn kɛ ŋuɛ̈ni Murle kiɛ Japɛ kɛ latdan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö bɛl kɛ kumɛ Pibor kɛnɛ kumɛ Jɔŋley kɛ kumɛ min di̱i̱t ɛn kɛp South Sudan kɛ ɣöö ci kɛn nɛy tin kɔn ala nɛy tin kɔn ɛn na̱k naath, ci kɛn go̱r bi kɛn kɛ kɛp kiɛ bi kɛn kɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱pdan dee ŋuɔ̱t dee kɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛn ɛmɔ ɛ jɛ riɛkdan ci tuɔɔk. Kɛnɛ tɔ kɛ Murle kiɛ kɛ Japɛ, kɛn lat kɛ riɛk mi ce̱tkɛ nɔmɔ rɛy wec kä Wuror, ɛn wi̱ni. Ci nɛy bäkɛl dɔ cikɛ tɛth niɛn kɛ ram kɛl mi ca moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t. Ɛ jɛn lɛr dan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kä mɛn dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Wuror. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel bi go̱r ɛ ji̱n bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi yɛn lɛr in kɔn ba nöŋ kɛ yɛ kɛ thok nɛn ti naath bi yɛn kɛ cua liŋ a gɔaa kiɛ lɔr. Bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.